La nature et l'amour. Ainsi donc, aux vallons, aux lacs purs, aux retraites, où rayonne l'amour sur la bruyère en fleurs, ils ne vous ont chanté, les orgueilleux poètes, qu'au sein de leur douleur. Ils ne vous ont parlé, par leur voix immortelle, que lorsqu'en vos abris ils sont revenus seuls, et qu'ils n'ont plus trouvé sous vos ombres si belles que d'horribles linceuls. Leurs vers ont découlé de leurs lèvres tremblantes, lorsqu'ils ont parcouru votre désert sacré, y suivant pas à pas les fuites graves et lentes d'un fantôme adoré. Et ce n'était point vous, alors que leur tristesse se plaisait à parer d'un charme déchirant. C'était leur amour mort et c'était leur jeunesse qu'ils cherchaient en pleurant. Ils vous ont accusé de rester impassible lorsqu'ils marchaient pensifs en sanglotant tout bas, et que dans vos sentiers leurs rêves impossibles s'envolaient sous leurs pas. Bien peu leur importait vos airs gais ou moroses, quand leur bonheur semblait ne pas devoir finir. Mais plus tard ils ont dit que l'éclat de vos roses blessait leurs souvenirs. Ils se sont étonnés que vos grâces divines, devant leur désespoir, resplendissent toujours, et que vous n'eussiez point fait prendre vos racines le deuil de leurs amours. Que neige au bois charmant leur sublime génie, puisque je suis heureuse et que vous m'enchantez, puisque celui dont l'âme à mon âme est unie s'avance à mes côtés, puisque je vois briller parmi vos frêles herbes, en paillettes de feu les traits d'or du soleil, et que sur les sommets de vos arbres superbes reluit le jour vermeil. Puisque tout est chanson, que tout est rire et joie, sous vos ombrages frais, dans les cieux, dans mon cœur, pourquoi donc faut-il que l'écho ne renvoie que l'accent du malheur? Pourquoi n'avons-nous pas des mots pleins de délire qui fixent à jamais nos bonheurs fugitifs, alors qu'un léger mal arrache à notre lyre des accords si plaintifs? Pour élever vers vous une voix attendrie, beau asile profond où mon cœur fut bercé, non, je n'attendrai point l'heure où la rêverie s'en va vers le passé. Non, je n'attendrai point de la trouver déserte, la place où mon ami se reposait souvent, et seul d'écouter dans la forêt inerte les longs soupirs du vent. Voyez, nous sommes deux, nous savons vous comprendre. Notre aveugle bonheur ne cache point vos cieux. Votre sereine paix rend notre amour plus tendre et plus mystérieux. Nous revenons à vous toujours, aux solitudes. Votre calme imposant plaît à notre fierté. Les bois silencieux, dans leur noble attitude, ont tant de majesté. Notre âme, qui remonte aux sources de la vie, d'un monde étroit et vain, fuyant les trahisons, s'agrandit tout à coup et s'élance ravi vers vos purs horizons. Nos pas en vos chemins errent à l'aventure, vos aspects imprévus nous font longtemps rêver, et tout autour de nous la tranquille nature semble nous approuver. Qu'il monte donc vers vous l'encens de nos hommages, dans nos félicités il doit vous être offert, et puissions-nous encore vous bénir au bocage quand nous aurons souffert. Aujourd'hui, l'œil perdu dans vos riants abîmes, nous sentons les liens qui nous tiennent unis, se serrant doucement au souffle de vos cimes, devenir infinis. Et, songeant que demain les heures envolées, de longs spectres flotteront en ces muets séjours, émus, nous voyons naître en vos vertes allées les plus beaux de nos jours.